Oto cię gumnie. A to co? To kabel tak ma być u kieszeni? Wszak kabel ma iść do elektryki. No ale tak, to aby mnie Czekaj. nie zawadzało, nie? Czekaj, to kabel ma iść tu nuka. Tak. No, teraz możesz zbijać. Panie Boże! No to jak zbijać? Hej! Kolega! Tu masz to, co masz ścisnąć. Aha. No. Dawaj. To musisz ścisnąć. Panie Boże, jaj mamo. Kogo się mi do roboty doniósł? To nie nienormalne. To co uciekala?